Selamat ngalih hari sereta meri tabi basa ngagai kita semua begulai enggau aku Matthew Malumbil. Batang berita ngalih hari tu, Aum Dewan Rakyat kemari nempa sejarah alai Rang Undang-Undang Perlembagaan Pindaan 2021 bekaul enggau Sempekat Malaysia 1963 MA 63 udah dikemendarka sepengudah nerima sukung lebih 2/3. Rang undang-undang nya nerima sukung 200 iku kaban parlimen ba bacha renggat kedua enggau 199 undi nyukung ba bacha renggat ketiga. Sebedau nya maya mantaika Rang Undang-Undang Perlembagaan Pindaan 2021 ba bacha renggat kedua, Menteri ba Opis Menteri Besai Parlimen enggau Undang-Undang Datuk Seri Doktor Wan Junaidi Tuanku Jaafar madah, ubah konstitusyen besai nya digaga dikena ngeringka agi penuduk Sabah enggau Sarawak ba Persekutuan Malaysia. Iya madah, sebedau rang undang-undang nya dibantai, langgur ubah pekara nya dulu agi disetujuka Perintah Sabah enggau Sarawak alai langgur nya dibai ngagai Komiti Rakan Sekutu kena 11 Oktober tu tadi lalu disetuju ba renggat Kunsil Khas bekaul enggau MA 63 kena 18 Oktober enggau Raban Menteri kena 20 enggau 29 Oktober empai lama. Ba berita nangkanka tu, pemutus ngangkatka Lingga nyadi pelilih menua digaga ngambika pengawa ngaduka pemansang di menua pesisir deka dikemujurka agi. Kepala Menteri Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Doktor Abang Abdul Rahman Zohari Tun Datuk Abang Openg madah, bungkur menua ke dipegai bisi diubah nitihka pengulih pengawa perintah sereta ngemuntangka agi projek pemansang. Kelimpah Lingga, ku iya, Pantu mega diangkat nyadi pelilih menua. Alhamdulillah selepas sidaknya buat kaji-kajian, maka kita membuat keputusan. Bahagian Seri Aman ada 4 daerah, iaitu satunya daerah Seri Aman sendiri ataupun Semanggang, keduanya Lubok Antu, termasuklah Engkelili, ketiganya Pantu dan sebahagian daripada Bukit Bangunan di dalam Pantu, dan daerah lagi satu ialah Lingga. Iya bejaku munyi nya maya pengerami bejadi ke Lingga nyadi pelilih menua kemari. Nerang enggau silik Datuk Patinggi Tan Sri Abang Zohari madah, udah Lingga digagaka nyadi pelilih menua, pelin pemansang perintah Sarawak deka lantang agi dipenyadika ungkup rayat. Disebabkan oleh dasar pembangunan kita yang menekankan kepada luar bandar. Dan kalau kita ada jentera yang lebih mantap, jadi rakyat dapat berhubung dengan pihak pelaksana kerajaan mengikut dasar-dasar kita. Dan dasar kita ialah untuk merapatkan lagi perhubungan di antara rakyat dengan kerajaan dan melaksanakan projek yang dipinta oleh rakyat dilaksana oleh kerajaan. Ku iya enggau tu pelilih Lingga deka bisi siku pegawai pelilih menua kelimpah digagaka Kompleks Opis Perintah Pelilih Lingga. Ba pengerami ke sebaka, Kepala Menteri mega nerangka beberapa bengkah projek pemansang udah dikemendarka Perintah Sarawak digaga ba Lingga enggau semua penyampau 367.8 juta ringgit. Satunya pelindungan tebingan Sungai Bakung. Sungai Bakung, kita mula tebingan. Bala Sungai Bakung bisi ti tu. Bisi. Enggak ongkosnya 90 juta. Tebingan Sungai Bakung, ongkosnya 90 juta. Dah ya pengairan dan saliran di kawasan Bakung, DID tu. Anggarannya 33 juta. Semua dah dilulus tu sebelum dissolution Dewan Undangan Negeri. Satu lagi, pembinaan jalan Setirau Bakong Bypass. Bisi bala kita situ. Ya, 15.6 juta. Kita mula projek tu. Kak iya naik taraf jalan Menuang ke Langgir 5 juta. Mai naik taraf jalan Menangkin ke Engkeranji. Oh, ongkosnya tinggi tu, 72 juta. Dah tu Jalan Lingga Banting polah lagi baru 75 juta juga. Ha tu sedap tu, tu tourism tu. Gunung Lesong. Jadi saya madah dengan S bangunkan sebagai pusat tourism 33.7 juta. Dah ya Seduku tu bisi boyak tu. Seduku Benak National Park 50 juta. Jadi tu angka kita nak bangun di daerah Lingga. Semuanya 367.8 juta. Ku iya, semua projek nya dikemendarka sebedau Pengawa Bepilih Besai Negeri Sarawak ke-12 tu. Ba program bukai kemari mega Kepala Menteri udah ngemujurka pengerami bejadika Sebuyau nyadi pelilih menua. Iya madah Sebuyau patut bendar dikemansangka baka menua bukai di kandang mengeri. Ku iya, Perintah Sarawak udah ngemendarka beberapa bengkah projek besai di menua pesisir nyengkaum di Sebuyau baka projek ai, karan enggau jalai alun. Apabila iya dah bangun, nya sampai ke Sebuyo. Dan Sebuyo kita polah jalan lagi menuju kan Lingga. Nyemerang dengan jambatan terus ke utara Sarawak. Apabila kita nangga iya Sebuyo cun-cun dekat junction yang sangat penting dalam jalan raya pesisiran. Kalau nya di simpang keda tu, bermakna kita mesti membangunkan Sebuyo tu sebagai satu tempat macamlah di bandar jua. Jadi yang penting mesti ada DO situ. DO, SAO dan jabatan-jabatan yang penting di Sebuyau tu. Sebab ya, saya mengambil keputusan, saya madah Sebuyau angkatkan menjadi daerah penuh. Iya bejaku munyi nya maya pengerami bejadika Sebuyau nyadi pelilih menua di Sebuyau kemari. Kepala Menteri mega madah, kompleks opis perintah ke baru deka digaga udah Sebuyau nyadi pelilih menua. Apabila ini bejalan, kita akan bangunkan kompleks pentadbiran yang baru di Sebuyau. Kena kita ada DO. Jadi kompleksnya baru terletak di New Township, iaitu tempat pembangunan baru Sebuyau. Di sana juga kita akan bangunkan di sekitarnya kawasan-kawasan perumahan yang baru di bawah Land and Survey dan juga pusat komersial, perniagaan, kedai-kedai yang menjadi pusat pembangunan di Sebuyau itu. Kena nyatu di simpang yang begitu penting dalam jalan raya pesisir. Jadi di kakak inilah yang menguntungkan orang Sebuyau, kena kita ada kerjaan yang prihatin. Dulu hari nya, Menteri Muda Infrastruktur enggau Pemansang Penyangkai Kapal Sarawak ke mega calon Gabungan Parti Sarawak GPS ba penuduk Dun Sebuyau, Datu Julaihi Narawi madah, pemutus ngangkat ke Sebuyau nyadi pelilih menua senutuk enggau pemansang ke benua digaga ba menua nya. Status sebagai daerah bagi Sebuyau merupakan amat kami di Sebuyau tunggu-tunggukan sejak sekian lama. Lebih-lebih lagi apabila kita dapat menyaksikan bahawa agenda pembangunan, dasar pembangunan dan program pembangunan yang berjalan di seluruh Sarawak, lebih-lebih lagi di Sebuyau, begitu ketara berjalan dengan lancar. Kita banyak program-program, projek-projek mega yang sedang berlaku di daerah Sebuyau. Yang Amat Berhormat Datuk Patinggi Tan Sri Abang Jo. Dan oleh itulah maka amat bertepatan sekali daerah kecil Sebuyau dinaik taraf sebagai daerah penuh. Nangkan ke nya, Sekretari Perintah Negeri Datuk Amar Jaul Samion madah, pemutus nya mega deka ngurangka agi pemayuh pengawa ke dipegai Opis Pelilih Simunjan lalu tu deka nentuka servis perintah diatur enggau berurun agi. Ba teks jaku iya ke dibacha Sapit Sekretari Perintah Sarawak Transformasyen Sosio-Ekonomi, Datuk Seri Mohamad Abu Bakar Marzuki, Datuk Amar Jaul madah rayat iya badu agi ngelawa Simunjan ti 60 kilometer penyauh ari menua nya ketegal ke udah bisi Opis Pelilih Sebuyau. Dengan menaik taraf daerah kecil Sebuyau kepada daerah penuh, maka beban pejabat daerah Simunjan akan diringankan dan seterusnya penyampaian perkhidmatan kerajaan akan menjadi lebih responsif dan mudah untuk memenuhi keperluan penduduk-penduduk di Sebuyau. Oleh yang demikian, kelak semua urusan pentadbiran seperti pengurusan harta pusaka, probet, pengurusan anak angkat, Mahkamah Bumiputera, pentadbiran hal ehwal ketua masyarakat dan ketua kaum serta urusan permohonan kebajikan akan diuruskan di pejabat daerah Sebuyau tanpa perlu kita orang pergi ke Simunjan lagi yang jauhnya 60 km. Sabas dan tahniah kepada orang Sebuyau. Eh. Ba berita nangkan ke tu, sida ke ulih ngundi dilalau ngambika enda kelalu laun nurun ngundi maya pengawa bepilih besai negeri ke-12 PRN 12 Sarawak kena 18 Disember tu. Sapit Kepala Menteri Sarawak Datuk Amar Awang Tengah Ali Hassan madah, pengawa ngundi serak tu dipejalaikan enggau cara baru sereta bepelasarkan atur operasyen standard SOP ke udah ditetapkan. Ko iya sukung ke dibantai rakyat ngelama tu nadai mai reti enti sida enda nurun ngundi laban siti undi bela nentuka sapa ke nyadi perintah negeri tu ila. Dan cuma saya harapkan pengundi-pengundi akan turun mengundi. Ya. Ramai-ramai yang layak untuk mengundi. Harus turun mengundi dan janganlah tunggu sampai saat-saat akhir kerana proses pengundian ini harus mematuhi SOP. Tidak macam dulu baris-baris masuk, baris-baris masuk. Eh. Sekarang kita kena tembak-tembak itu. Ha. Untuk suhu. Dan insyaAllah ya, pihak Suruhanjaya Pilihan Raya dia akan menyediakan tempat-tempat untuk yang positif COVID ada disediakan tempat. Ia berjaku munyinya maya awam media udah ke ngulu program berkongsi ke penerang bagi Sitak Miri ke diatur Unit Komunikasi Awam Sarawak UKAS di Dewan Masjid Darul Hana Kampung Tunku Abdul Rahman Lambir kemari. Ia mega madah pengundi patut berjalai ke tanggung pengawal sidaknya di pengundi ngau landik milih perintah ke tau megai Sarawak. Kuasa pada kita untuk menentukan siapa wakil rakyat kita untuk kerajaan yang akan memerintah. Kalau kita mau kerajaan yang stabil, keamanan, keharmonian, meningkatkan pembangunan, menjaga kebajikan masyarakat untuk kesejahteraan rakyat, pilihlah GPS. Inilah parti kerajaan. Dan pastikan kita turun mengundi. Jangan cuma cakap cakap sokong GPS, sokong GPS. Walaupun kita berteriak-teriak. Yang dikira itu ialah undi. Kalau cuma cakap-cakap, sokong-sokong, tapi tak turun mengundi. Yang dikira itu ialah kertas undi. Jadi saya harap penyokong-penyokong rakyat kita laksanakan tanggungjawab. Dulu harinya bajako ia, ia madah pengawal berpilih 100 besai reti dikena nentu ke pemujur penghidup rebak dudi. Ko ia Perintah Gabungan Parti Sarawak GPS, Parti Keulih Nyaga Pengelikun ngau Pengelantang Penghidup Rakyat. Ba programnya ia bisa nyuak ke kereban nyaga diri COVID-19, hari UKAS ngagai 18 buah rumah sembiang di Lambir. Kelimpah harinya, licah mayat Malaysia Mayu belang ngambil tujuh dos booster dikena ngelaban pandemik COVID-19 bisi dibantai ke pegawai pengerai Ari Upis Pengerai Sitak Miri Mayanya. Programnya belak digulu Speaker Kunsi Negeri Dun Sarawak, Tan Sri Datuk Amar Mohamad Asfia Awang Nassar, Menteri Muda Orang Indu Ruang Bilik enggau Pemansang Nembiak Mit Sarawak, Datuk Rosey Yunus, Residen Sitak Miri Abdul Aziz Mohamad Yusuf, Direktor UKAS Samad Junai enggau chalun GPS Dun N72 Lambir Doktor Ripin Lamat. Ba program bukai, Datuk Amar Awang Tengah madahka perintah udah ngangkatka Tanjung Manis nyadi Tanjung Manis Economic Growth Area tauka T-Mega ti deka mayuh mai pemaik ngagai rayat di menua nya. Ku iya, Tanjung Manis bisi penau nambahka penyampau eksport ari 25 bilion ringgit ke diatu ngagai 45 bilion ringgit setaun manggai taun 2030. Iya madah, sekeda ari industri ti deka dikemeratka ba pekara tu iya nya industri kayu, industri ngaga enggau ngaduka kapal, sawit, berikan, betanam betupi, nupi ikan sereta pengawa ngaduka pemakai halal. Kita juga mahu meningkatkan lagi sektor-sektor yang lain. Dulu memang Tanjung Manis ini dibangun untuk mengembangkan industri hiliran, industri kayu. Khususnya bagi kawasan tengah ini, Central Region of Sarawak. Dan kita mahu meningkatkan nilai tambah, high value added products from the timber industry. Iya bejaku munyi nya maya pengerami nyuaka surat ngemendarka prinsipal beempu tanah ngagai 8 buah rumah panjai Tusuk enggau Sebayan di Dewan IKS Kompleks Industri Perabot Pusaka Tanjung Manis Mukah kena hari 1. Ba pengerami nya, Datuk Amar Awang Tengah udah nyuaka surat ngemendarka prinsipal beempu tanah lot betanam betupi enggau pemesai 3 ikar sepintu ngagai 127 iku peranak 8 buah rumah panjai Tusuk enggau Sebayang. Ia mega bisi nerima pawang nanas bangsa MD2 ari pusaka kelimpah belak diberi ngagai sida ke bempu tanah ba skim Sungai Bapa Rajang. Bala sida ke nerima surat bempu tanah maya dirandau belak madah kediri berterima kasih ngagai perintah. Jadi kita sebuah aku ke datai ditu kami ke desau dari Tangau laban bisi kan nerima kepala tanah lah ke diberi sida ari Lin Sabe. Terima kasih mega ngagai Datuk Lin enggau Wang Tengah Ali Asah ke udah ngemujul ke kami ngesah ke tanah kami ke diberi ngagai hak rakyat di Sebayang, kawasan Sebayang lah ya ke udah terima baka ke pegi. Jadi aku amat penuh terima kasih ngagai JPS ya ke udah nyukung, udah nulung ba kawasan N41 Kuala Rajang. Aku amat amat terima kasih lah. Berasa gaga ati lalu meri besai terima kasih ngagai Kerajaan Sarawak, JPS, ngagai YB Datuk Len Talib Salleh sereta mega ngagai Awang Tengah Ali Hassan ti udah meri kami pala tanah, pemilikan tanah ba Sebayang tu. Nyadi kami rakyat Sebayang cukup gaga ati, rakyat Tusuk gaga ati laban udah diberi sida Datuk Len Talib Salleh, Awang Tengah Ali Hassan surat pemilikan tanah baka ke taun tu. Terima kasih. Agi nampung batang berita, pengawa ngundi tumu berserimbai enggau pengawa berpilih besai negeri ke-12 PRN 12 Sarawak dipejalaikan enggau mujur ba semua 85 lapan ngundi tumu kemari. Pengawanya dikemujur ke 12,585 bala raban enggau pegawai soldadu laki serta bini sida kelimpah 10,458 raban enggau pegawai polis laki serta bini sida. Sekretari Komiti Pengawa Berpilih SPR Malaysia Datuk Indra Ikmarudin Ishak nengah penerang media madahka penyampaunya mungkur 89% pengundi tumu. Penyampaunya ko ia mayuh agi enti dibanding enggau 72% ba PRN 11 Sarawak tahun 2016. Kelimpah harinya SPR melabak ke 70% rakyat Sarawak dekat nurun ngundi ba PRN 12 Sarawak ke diatur kena hari 6 tu. Sebedaunya 178 ikut raban polis udah nurun ngundi tumu bagi penduduk Kunsi Negeri Dun N23 Bukit Semuja ke diatur ba Indo Upias Polis Serian kemari. Tuai Polis Serian DSP Aswandi Anis nyadi orang keterubah datai ngundi sebedau ditangkan raban polis ke bukai. Pengawa nya mega diatur nitihka atur operasyen standard ke udah ditetapka nyerumba PRN 12 Sarawak serak tu. Ba penuduk Dun N2 Tasik Biru bisi 250 iku raban soldadu laki enggau bini sida udah ngundi ba palan ngundi tumu di Dewan Serbaguna Kem PLKN Puncak Permai. Penyampau nya mungkur 94% penyampau ke udah diregister. Pengawa nya bela dikemataka chalun Gabungan Parti Sarawak GPS N2 Tasik Biru, Datuk Henry Harry Jinep. Naka tu dulu edisi khas PRN ke-12 begulai enggau aku Matthew Malombil enggau bala kru Bilitin. Berita ke silik agi tau dipeda nengah semua laman media UKAS, nyengkaum ba portal ukas.sarawak.gov.my enggau UKAS Channel ba YouTube.